Tini ang puri ni recipes khaikha. Kicha tiyani bisingo dong khai. Norok bo amo hai khe khaidi. Hinkhe ang tabuk aming bura hai khe bo kisa nukjakha nang bwskango puri khaitwi sitra ma khe. Eyang khe thapa bo se khai tong hinkhe ba. Hinkhe yang khe duita khai paikha. Hinkhe yang o tongkho. Hinkhe yang o tei kaisa phunuknai tongkho belum hai khe. Bahai ma tongjakha norok kisa ano comments khe sadi. Hor ba nahadi hor. Tamo samung tong takliya. Hinkhe amswk. So hello guys. Tuition nang bai kisa makhang bikhe kari kisa phaikho nang bwskang tong. Hinkhe norok nai tongdi ani puri khaimani. Buphuru ba thok kom wngwi. Kun kun jaga khe to o gwnang swngliya, thok kom wngwi kun kun jaga o gwnang thangkha. Hinkhe ang bahai khe o moida no swnamkha, nong nang tak oboni sai khna rini samagri tam tam rikha, moida rikha, tei som rikha, tei soda ojon khe rikha, chamani soda, chakhwi o riwi chamani. Hinkhe tabuk norok nai tongdi ani karai o thangsinai bahai khe phuli bo norok nai tongdi o purini. Mwtwi khe bahai khe phuli norok nai tongdi. Kwlai thangkha. Hinkhe mo kaisa ri rwsinai. Phuli naini god phuli ri phunukdi ani customer rokno. आप दिखाएंगे, आप ये करेंगे, आप वो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, माँ चूत गई। Yes, yes. Phuli nani start. Start. Please. Si, kati bai sinijak wng yang ta e. Wng tongo naidi norok phuli mani. Oboni design khai nahadi. Thok bo kom wng rwng rwng thangkha aboni bagwi pura tukuri rikhai se bo phulina bile kaham khe. Le bo bahai phulina bai kol yang aste aste phuliwi tongo. Norok nugwi mankha na. First ni phulijak, omo no nang phunuknai, hinkhe paithak paikha aswkno ani amung bukurni mwkhango nukpaikha norok. Guys, yang ang tal tal hai kiting khe phulpaikha, yang hinkhe naidi thok kom wngwi phuli pailiya nokno phunuknai himano ani bwkhao dukho wngwi thangkha nokno phunukmaya gunwi. Aboni bagwi teisa thok twi phaijago kha, thok twi lukhlai karai ko ri rijago kha tabuk. Pura shape ojon khe ta khiklainai bahai khe phuli naidi guys, so norokno phunuknai ani aming bo mwkhangni puri. Bahai khe phuli naidi. Yes, phulne ke liye start ho rahi hai. Nukha bwswk naithok khe phuli thang bo. Wow. My God! Wow! Thok kwbang kwbang bo nusung belum hai khe phuli thaka. Nukha omo hai khe ani technique swrwngdi ani technique. Aming bo mwkhangni puri technique. Hwnkhe se norok saimannai bahai khe swnam bahai khe cha. Ano video no last to paithak jora nai subscribe khai. और अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मार दो, और नहीं आई तब भी लाइक मार दो, क्योंकि फर्क नहीं पड़ता। सही बता रहा हूँ, फर्क नहीं पड़ता, बस लाइक मार दो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर कुछ भी फेंक के मारो, ये माइक फेंक के मारो, ये कैमरा फेंक के मारो, मैंने उल्टा बोल दिया लेकिन मुझे फर्क नहीं पड़ता है, बस सब्सक्राइब करो, मुझे नहीं पता। Kwlangdi. Bye. Thank you so hello guys. Ye norok nugwi man tongkha na ani yango puri, puri nugwi tongma. चालू हो जाएंगे लोग की बहन की चुप, पूरा मूड खराब कर दिया। Hinkhe ang nokno kaisa bahai wngkha, kaisa taste khai phunuknai sichigwi norok paisaknai tongdi and last to paithak jora ang puila simi sai thango ani aming buma khang burani mwkhang bahai tei puri bahai kisa nai naidi. सोचेंगे, सोचा था कुछ तो करेंगे भेड़ चोद। Iko bo hai khe mwnthango bisingo phulijak no, onek phulijak, onek jali jali wngjak khe ang kaisa try khainai hai chamung rok naithokya phano aswk focus ta khaijak no. Puri o khaidi, aming burani puri o. Thogo, hwnkhe aswkno hambai tini bagwi aming burani channel o.